Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 macór 9 tarík, 2019, añí Nur Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé Aung San Suu Kyi'r moutor hotá, William Schabas hoódde ukilor profesor ze asé, íte nogoríbo hoódde Rohingyar ham, Rohingyar muúntu tíyaiyóre yaggúa hotá. Ar híte gorédde yíanolla Rohingyar ukile kúci óilde yaggúa hotá. Yar baade Bormar mazé midiya ola dó hóbor loito noó de dóile, ítara hóbor húnti faiyé ziín Rohingyar damic ókkol asé iíne yakkán hotá. Boóut hotá bútore asé. Onora ze ze durot faro, share miyar goríba. Ar uggúa báiye fafan zara hóbor latiyari. Bormar mazé 2012 óite cúru goríyore lagatar 2020 gólibo ar 10 din baade. 12 macór zodi 9 tarík óiye dóile ar asé hodin? 2020 gólibo. Tóile 27 bosór fán Arkanor mazé hóbor loito nodedde. Hone? Bormar sorkare. Bormar sorkare hóbor loito nodedde, midiya ola ókkolore hóbor loito nodedde. Ke hoódde, Uttor Arkanot zai no faribi, Uttor Arkanor mazé zodi zos tor uore fain asé. Ar héçe tui morile añárar honó ki nái, garanti nái. Uttor Arkanor mazé riport goittó gile. Ar tore zodi loizaiyó, suk bañdí loizaibó, suk bañdí aníbo. Ar noóile tui zosó, dekós de iín dahái di no faribi. Tui zabi, añárar boniyóre zabi, añárar boniyóre abi. Tui deikkós iín dahái no faribi honikiyóre. Héndilla hotá. Tóile e halotor uore midiya ola ókkolore zodi hóbor loi no fare dóile, yá bicittí ziín Irrawaddyr hóbor olaye, BBC riportar ókkole eddin yá dui din cómo fail, tuáñra hóbor loogoi buli hoi. Ziín dointi hóbor ókkol oin dórai dedde Moge, Moge de asé musolmanor gór ókkol fura di féladde, militariye fara táikke Mogor ata fura diya bad de. Ei iín ziín fail, iín eddin dui din ek sátolla kúli dil de. Mane tuáñra zo, taráre zaito hoiyé de hañsé híyot. Mane Mondur dake bazare héçe bútore zeçé noó fure, híyot mazé te mazé loito hoiyé de hóbor. Itará fusur gorí duñriyóre beci Mondur doine zeddúr zai fare, eddúr zaiyóre zeçé oin zoler, górbari zoler, héçe bidiyo gorí aiccé. Ar héçe foñte gañçe lof fail de manúic ziín asé, híinore fusár goijjé, tuáñra hon farar, hé farattu fusár goillé hon farar enhó, o farar enhó, e farar hon farar, o farar enhó, Mogor bagi Mog iín duñredde héçe bútore yá. Mog bagi iín héçe bútore duñredde. Mazé mazé militari asé, fulic asé, ítara kessú nogorér, ítarar bútore maincé duñri duñriyóre góror mazé oin dórai dedde. Híin BBC riportar ókkolottí ar Irrawaddy riportar ottí híin riport híin asé zaga bor zagar mazé. Hé noóile dui din tin din kúli dil de. Tóile héndilla halotor uore midiya ola, oinno honó midiya Bormar bútore accíl de héndilla midiya udda góliyóre riport loito noó de de zaga yíanor mazé. Bormar bútore ze midiya asé, iínor udda zaiyóre bekkúnore loito noó de. Illa atikká hátzon zaile zai faijje, noóile nái. Beci issá zai no fare de asé de. E halotor mazé duniya olaye Bormar hóbor keéngoríyore riport banaiyé hoódde, Bormar lai 16,000 fail dola goijjé hoódde, ICC, ICJ mazé. Ar duniya olaye keéngoríyore híyanor riport banai Bormar lai. Dase honókkan tará hóbor loito noó de de héndilla ekkán zagar mazé. Keéngorí riport banaiyé, keéngoríyore dase ítara Bormare dase fásaibó en hoódde, yián beci dhoóñr óibo ói táikke. Tóile dhoóñr óibo ói táikke, híyanor fiçottí arekkán aiyó. Ziín hodún Ruáingar damic ókkol asé, Ruáingar hodún damic ókkol nái. Damic mani óilde siting, hóraf manúic, eriya Ruáingar hóraf manúic. Manúic iíne keéngoríyore deikké buli hoiyóre gobá dibou. Manúic tó hodún loizar en hoór. Tóile kissú manúic engur mazé eri giyói en hoór damic. Ar hodún enguttú loiyóre giyói en hoór damic. Mane, kessú Rengun loi zai eri giyói, ar kessú Rengunottí loi giyói. Toi kessú raái giyé, kessú eri giyé, manúic 2000 amikká gorí félaiye. Arkanottú zedún loi giyói híin zaito no de, beggín, kessú eri giyói, mane eri giyói en hoibólla héndilla ariya. Baki hóbor safi muúnti ailé buzá zaibou, honnúa giyé hoódde, honnúa no za hoódde, cisiyan. Toi tará zodi, tará keéngorí hóbor faibou? Dec furi giyói de, duniyai furi giyói de, nuksan goijjé de, híin de tará no buli hoiyére na, tará eçe gobá dito zaibou de. No fure, rep no gore, eén goijjé, eén no gore, ónno gore, ónno gore, eén hoiyére tará zaibou de. Buzílam. Añár koume kissú báiyainde báfedde, itará gobá donor zoriya añárálla nuksan óibo falla, bicí en báfer, ar yíanoré bicí dhoóñr endilla ekkán sistemor bútore táarer, táaribar hotó, lekin hítarar zoriya kessú óibar nái. Kiyá taráre fusár no goillé óibo húnti? Ítara deikké buli hoói no faribó. Furadedde deikké buli hoói no faribó, báñgedde deikké buli hoói no faribó, rek goredde deikké hoói no faribó, honókkan kessú deikké en hoibar taráttu nái. Kiyólla, héçe zai zaiyoré zodi taráre honókiyóre riport loito no de de óile, Borma sorkare héçe zaiyoré zodi honókiyóre riport loito saito no de de óile, tui keéngorí deikkós? Hotá óilde, tui keéngorí deikkós? Hotá yían zodi fusár goré, tattú honó juab nái. Tar juab furai giyói. Kiyá honó midiyawalaré zaiyóre hóbor loito no de, honókkan dase, arailla faraillaré e fara gín o fara zaito no de, e fara gín e fara zaito no de, hóbor loito no de. Mane, tóile fuijjé né no fure, rep goijjé né no gore, maijjé né no mare, tui keéngorí deikkós? E fara gín e fara manúic zaito no de, de endilla óile. Tóile endilla kessú hotá aibó de étalla. Óse baices zodi ítattu fusár goróiyo, hítar zoriya honó nofa nuksan óibo de héndilla nái. Kiyólla, híte hédun hoóiyo no zane, ar tattú fusár goríbo de ar cótor mazé 10% óiccáre de. Te fusár to honó no goríbo, yar baade ó zodi óse baices fusár goré, fusár goillé bazi giyé, furai giyé. Fusár goillé bazi giyé. Wadi loibó bana. Héddur furai giyé. Toi hétalla buliyóre nizor hákiki ziyán asé, yían loiyóre pec gorónan bicí zoruri. Añáráttu bol, kiyá decót mazé Mog ziín asé, añáráre héçe yó mare, añáráre eçé aiyóre zaga yíanotu maribólla bekkúne kucíc gorér. Kiyá bisar soledde añárár, hórtal goredde tará, hondilla betal óiye soóya. Bisar soledde Ruáingar, ítara de thairón sa, ítarallá honó forók noforé. Bisar soledde Ruáingar, hórtal goredde tará. Tará hórtal gorónor zoriya añára arókkana mozbut ói farir, kiyá añárár fiçótti tará asé de étalla ibá. Attú atta dokument loiyóre añárár fiçóttu tará asé de étalla. Ekzonottí ek ek dóilla, ek ekzonottí ek ek dóilla zulúmor fail ókkol, héinla házaró faátti de asé banaiyóre raikké, ek ekzonor ek ek dóilla zulúmor fail ókkol loiyóre banaiyóre raikké de asé. Toi Aung San Suu Kyi houwá juab di faribó? Íbaye hozonor juab dibó? Behtor. Te étalla ziyánore bicí siriyes buli buzá noforibó, óilo óilo, Ruáinga loi zaileyó muckil nái, no loi zaileyó muckil nái. Héndilla. Zibá niki fúna zadde, fúntar hotá. Profesor William Sabac hoódde Williame de asé, íte nize baze ham gorér, Ruáingalla buliyóre gorí age kitab leikkér, yal no lekér, yá de asé Bormár torfótti Ruáingar oppositor mazé loríbo en hoiyóre de asé te ekkán kessú, Bormaye de asé tar loi hotá hoiyé toiyé héinla tar kessú maincé nelail, hotábattára Twitter-e muitare goijjíl. Toi foóila ki mone accíl yían te yé zane, goríto né, no goríto né, ehón de asé ki nam hoó, ziín website ola ókkol asé, tará lekédde, tarár leká mozin, ziín website ola ókkol asé, tará lekédde, tarár leká mozin, hoódde íte óiye de ki Israilor. Duniyar mazé elóm bicí Israilittí. Manúic hom, elóm bicí. Manúic bicí hom, elóm bicí uore. Israilor ek ek forodon ek ek zagar mazé, fottí ze zaga zagat giyé, hé zagar mazé siniyar Israil. Toi Israilor, íte óiye de Israilor, Bormálla lorer en hoiyé dé étalla, beizzoti óibo de yián Israili ókkole hoói fariyóre, kiyá Bormáye Israile de asé, manúic maijjé dóijje, zulúm goijjé, rep goijjé, ziyán gorá foré yían goijjé, Bormár dhoilla no goré en hoódde. Keén hoódde, kobi kobi moot hoódde aññí toré endila maijjúm, moote doré, toré de asé dhoraiyóre ruú noni zaibóu. Hodún kessú kessú de asé, Hindir hotár mazé hotá ókkol neela, wa Bangla hotár mazé hotá ókkol neela, Bormís segebumor mazé hotá ókkol neela. Hoódde toré endila maijjúm de aññí, guccú uiththíl né, hoódde no mari de, maittam buli endila maittam de, hoódde toré moote dhoraibóu. Héndila hodún hotá hoó. Toi yíaiyó de asé Ruáingar ham goillé beizzoti óibo de yían decóitta ókkole hoói fariyóre, ar Bormáye de asé, Bormáye ze zulúmin goijjé, Israile aijjó, Israilor mazé héndila no goré, en hoór. Israile hoódde añára eto dhoilla zulúm goijjí, eto torika zulúmor asmaiyí, eto torika goijjí, eto dhoilla zeddúr fari, ítara zeddúr kontrolot asé, hoódde añára endila Bormár endila no gorí. Hétalla bóliyóre, mamela yíanor mazé tui hóñçibi de hétalla. Tui tor izzot tui basa, eddúror mazé de asé tui no gorí, en hoói juab dibála. Toi te nize yó de asé, tar guccí beradore no sar, tar izzot zargói de héndila óile goróinna no en hoór. Bakigán mumikká zeddúr báñgiyóre, hailla eddin asé, 9 tarík eddin asé, 10 taríkka cúru óibo, aziya 9 tarík cúru óiye, 10 taríkka de, agamúta bon. Lurat hái foçó tágon. Toi hé hísabor uore cúru óibo hísabe onora 10 taríkolla entezar goró. Aziya eddin honó dhilla thaim haçó. Ziyánor mazé añárar honó ekkuare fáisala óiyore ikká ette ikká Aung San Suu Kyi re fáñci dilam, Min Aung Hlaing re de asé guli goillám. Iín honó héndila kessú óibo de héin honó no. Yían ekkán bisar, yían ekkán añárar saport. E zaga yíanor mazé foóñsite maincé házar házar cót cót bosór de asé guzara gorí félailé udda no foóñse de héndila, cót cót din guzara gorí félailé udda zaga yíanor mazé foóñsi no fare. Allar mazé zeén tezir sáñte añára aiccí, héen tezir sáñte uçí, 10-12 dinor bútore zodi mukámuki óon en hoódde, yían bicí dhoóñr hotá. Te étalla bóliyóre añára hás gorí Allattú magiyúm, añára cis yían zendila uiththé héndila fissá no zaiyóre mumikká añçe fán. Fissá no zai mumikká añçe fán. Ehón hoitó saádde ki, zodi se Profesor William Savage hoódde íte zodi no aiyé, Aung San Suu Kyi nize baze añçibóu yíanolla en hoódde. Aung San Suu Kyi nize baze añçibóu en hoódde. Híba éçiyar senior. Iurópor mazé híba senior manúic. Híba éçiyar bóitta éçe, híbar bóitta híba eggúa mahér. Lekin híin hísabor mazé no. Kanunor mazé no, ukilatir mazé no. Híba salak de, misá hotá hoóar mazé. Híba salak de. Bandi kular mazé. Só, noóile. Te étalla zar zar zagar mazé tete, ehón híbaye goríyore kessú asmai faribó hoódde cis yían, buzá no za. Baki Allaye de asé añáráre kamiyab gorók, añár koumoré kamiyab gorók. Ze zeddúr fare eddúr, ziyántu fare yíantu dua goró Allar hañsé, ruza rakó, nomás foró, duniyaitó faiba, ínor suab akérato faiba. Allar mazé toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.